Bɛ ni yɛli ni din niŋ chiyaama kum maa dii di pa duungi zuɣu, karimdi yi wula ŋmɛri ni a yaaŋa bara zuɣu ni tooi lɛbigi yɛlli kam, ka din zaŋ tuhi la zaa chaŋ nyaambi birili, ka daŋ zaɣisi ti, ka ti paɣiba yuli ʒɛm ti maa, di zaa fara n-tahi li. Yɛlli ŋɔ daa nyɛla fakari zuɣu ka ti mali wolisiri shɛm maa. Nachimbili mini bipuɣimbila n-daa beni ka bɛ yu tab tuuri sagbana tumbu shikuru saha zaa. Amaa bipuɣimbila maa ma n-daa ti gbaai doro ka di mali yaa pam, ka nachimbila ŋɔ ka niŋdi li fakari zuɣu. Amaa do so n-daa ti chilim o maŋ yi polo tooni ha tib ma ŋɔ ka faako kana, ka lee bɔri ni o zaŋ bipuɣimbila ŋɔ, ka bipuɣimbila ŋɔ mi zaya ni o ku yiɣisi alikauli, domi alikauli nyɛla ʒili din bi dimsira. Di zuɣu doo ŋɔ daa zami ni o yi tooi nyaŋ yiko m-bo soli yihi nachimbila ŋɔ kpaŋ ha o yubu ni niŋ. Ti nya o ni daa kpuɣi so shɛŋa zaa ni nabiɛri ni nia shɛŋa o ni daa lo zaa, di zaa be sinii ŋɔ ni fara zuɣu. Mani Al-Sheikh Mansour Al-Paparazzi, a ni niŋ ma niŋsim shɛli ŋɔ so n-na ʒi m-buɣisi ma li. Ah, I will show you. Ka n yɛli a ka Mr. Masud bɔra ka a zaɣisi som Naawuni zuɣu doo ŋɔ ni shiri ku ku o maŋ kuri shɛli ti ti ŋɔ maa samyobo ka ti mali ni ti zaŋ so ka o nya ti nintam pam. Lala zo maa o nyɛla sheeji ka tom yi sheeji daŋ ni na tom yi sheeji biɛɣu. You have been dismissed. You are fired. Boss, for what reason? A pile understand. Sheeji, landlord. Mani n-nyɛ nyaayuri kpahi kom ni pam mi a ni chani luɣ shɛli polo maa ni fooi ka di labisi. Fara zuɣu. EC Production mini Simli Film sinii m-bala Fara zuɣu ka di gani kpɛrikpɛritiba kaman Zimbo, Kole Kole, Rujihan, Afashaani Minista, Ayinao, Muazu, M-ba ni Asam. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni Fara zuɣu. A ni nya sinii ŋɔ a mi bɛ ni kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Zimbo shitɔɣu maa ni, Ababu, Haji Jumain Saida, Nasara Production, Zaan Suma Production, Ababu, ni Saɣiri Gungɔŋ paɣa sani, Fara zuɣu. Sinii tulli m-bɔŋɔ, yulimi li.